Цӕгат Ирыстоны хатдзӕгтӕ скодтой ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕртӕ ма руадзын ӕмӕ иуварс кӕныны системӕйы куыстӕн 2012 азмӕ. Нысангонд ӕрцыдысты фидӕн азы мадзӕлттӕ дӕр. Сӕрмагонд ӕмбырд амыдта республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Афӕдзы дӕргъы системӕйы тыхтӕ ӕмӕ фӕрӕзтӕй бакуыстой 60 цауӕй фылдӕрыл. Алы цауы фӕдыл дӕр ирвӕзынгӕнӕг дӕлхайӕдтӕ бацархайдтой ӕххӕстӕй. Ацыдысты 700 фӕндаггон фыдбылызы фӕстиуджытӕ иуварс кӕнынмӕ, стӕй 1198 зынгсирвӕзтмӕ. Арӕзт ӕрцыд 800 аварион ирвӕзынгӕнӕн ӕмӕ 105 агурӕн-ирвӕзынгӕнӕн куыстӕй фылдӕр. Ӕмбырды рӕстӕгмӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты бӕстӕйы профилон министрады хӕрзиуджытӕ. Афтӕ, Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады зӕрдылдарӕн майдан 90 лет гражданской обороне радтой Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Дзанайты Барисӕн. Майдан 30 лет МЧС России республикӕйы парламенты сӕрдар Тускъаты Таймуразӕн. Майдан 90 лет гражданской обороне райстой Мӕздӕджы ӕмӕ горӕтгӕрон районты администрациты граждайнаг хъахъхъӕнынад ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты хайӕдты хицӕуттӕ Бабаты Сергей ӕмӕ Биазырты Гиви, стӕй куыстуат Русгидройы филиалы. Сӕрмагонд программӕты къорд разамонӕг Сослан Чениба. Майдан за содружество во имя спасения хорзӕхгонд ӕрцыд ӕппӕтуӕрӕсеон паддзахадон телерадиокомпани «Алани» филиалы директор Хъуысаты Тимур. Фӕнысан ма кодтой горӕтгӕрон районы ӕнтыстджын архайд диспетчерты радхӕссӕг иумӕйаг службӕты хсӕн та Кировы район, стӕй цыппӕрӕм зынгхуыссынгӕнӕг-ирвӕзынгӕнӕг къорд.